Bonjour mes amis, c'est la cuisine de Mera. Aujourd'hui, je vais cuisiner un poisson cru au lait de coco à la viande. 500 g de thon frais, 5 g de gros sel, 2 canettes de lait de coco, 3 carottes, 1 concombre, 3 tomates, un oignon vert et ciboulette, 6 citrons verts. Coupez les poissons en petits cubes. Mettez les poissons en l'eau avec le gros sel. Pour 1 heure. Coupez les concombres à moins de grains. Coupez les tomates en petits cubes. Râpez des carottes. Coupez les oignons verts et les ceboles. Sortez les poissons de l'eau avec le gros sel et lavagez. La masse est très bonne pour votre peau. Il rend votre peau douce et radiante. Ce produit est un produit de marque. Téléphonez un délai en 20 minutes et obtenir votre masque pour gratuit. Le numéro de téléphone est 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1. Coupez et pressez les 6 citrons. Ajoutez les poissons en la jus de citron et les laissez jusqu'à ce qu'il change de couleur. Mettez les poissons avec le jus de citron en un grand bol. Ajoutez les concombres et mélangez. Ajoutez les tomates en cubes et mélangez. Ajoutez les carottes et mélangez. Ajoutez les oignons verts et les ciboulets. Et la ciboulette. Ajoutez le lait de coco et mélangez. Ajoutez un peu de sel et poivre et mélangez. Voilà.